Muy buenos días a todos, estoy con un video más para mi canal. Hoy tengo una de las listas que había prometido hace un montón. Quería que avance mucho más la colección, que aparezcan las imágenes por internet. Las conseguí de colecciones chévere. Eh, Les voy a dejar el link en la descripción, ahí pueden encontrar de varias colecciones del mundo. Y vamos a hablar de esta colección que comenzó costando unos 800 pesos si no me equivoco y en la actualidad está alrededor de 1200 pesos. Una colección que me hubiese encantado coleccionar, pero por temas más económicos y también que estaba con otras colecciones, no la seguí, solamente compré el primero de la Fuerza Aérea Argentina, que era el Mirage, un avión que había participado en la guerra de Malvinas. Esta colección tiene, en esta parte del listado, son 15 aviones y tienen 5 aviones eh, argentinos en esta primera parte de esta colección. Y vamos a comenzar, como dije, con el Mirage de la Fuerza Aérea. Un avión muy bonito, estuvo, si se quiere, económicamente correcto. 800 pesos no era nada para lo que salen los kits, el armado, la pintura y todo eso. Son aviones a los que le gustan los aviones así militares de guerra o de modelismo a escala. La verdad, no están bastante bien logrados. Vamos a pasar al número 2, que es el Grumman F-14D Super Tomcat de Estados Unidos. Un avión también, que creo que este ya se había ido un poco más caro. Es mucho más grande, me dijeron que medía como unos 27 centímetros. La verdad, no lo sé, no es una colección que yo siga el día a día. Sí lo veo en los kioscos muchas veces que paso y veo, un avión, qué copado, listo. Y ahí se me acabó el amor. Aparte no tengo lugar donde colocarlos. O sea, el avión de la Fuerza Aérea Argentina, el número uno, el Mirage, no polulea por toda la pieza hasta que pueda comprar una repisa y poner exclusivamente todos los aviones militares o tanques y esas cosas que me gustan un poco más en alguna parte. Pasamos ya al tercero. El McDonnell Douglas F-4 Phantom, también de la Fuerza Aérea estadounidense. Muy bello, a mí me gustan mucho los aviones así militares. Me encantaría que en algún momento venga la colección, pero la de helicópteros, y tener alguno más que haga juego con mis cosas militares. Pasamos al cuarto. El cuarto es también de la Fuerza Aérea Argentina, un North American F-86F Sabre. Eh, la verdad, la verdad, me gusta. Me encantaría en algún momento decir, voy y me empiezo a comprar solamente los aviones argentinos de esta colección. Eh, no por un tema más, mejor dicho, sí, un tema más nacionalista de tener aviones de la Argentina. Son medio complejos de conseguir y si los conseguís los tenés que conseguir en otros lugares. Acá como que mucho no sale. Pasamos al 5, un F-15. Los aviones de Estados Unidos fantásticos, la verdad, unos detalles muy geniales. Eh, este salió en junio, por el 5 de junio más o menos. Pasamos al número 6, Republic F-84, un Thunderjet.
también de los Estados Unidos, como que la primera parte hasta el sexto se vuelve Estados Unidos y Argentina solamente aviones. No vi ningún avión, si se quiere, francés, ruso, no sé, como que todo se basa en esos dos. Pasamos al número 7, que es un Miko, Mikoyan MiG-29 Fulcrum de Rusia. Es el primer avión que no es ni de Estados Unidos ni de Argentina en esta colección. La verdad, muy bonito. Pasamos al 8. Volvemos allá a los argentinos. Este es uno de los que más me gustaron de toda la serie que viene de Argentina. Me hubiese gustado mucho tenerlo. Un Dassault Super Entender Argentina de la Armada. La verdad, me encantó. Pasamos al número 9, que es otro avión ruso. Este es mucho más lindo que el número 7. O sea, es el segundo avión ruso que salía en esta colección. Pasamos al 10 con un Harrier MK3 del Reino Unido. La verdad, eh, este es el que menos me gusta hasta el momento de todos los aviones. No sé por qué, pero venimos por ahí. Pasamos al 11, un Panavia PA 200 Tornado. La verdad, está bastante lindo. Son aviones, si se quieren, más contemporáneos a uno mismo. No hay aviones ni de la Segunda Guerra Mundial, ni posteriores, ni por el momento. O sea, son todos contemporáneos, ponele desde el 1980, por ahí. No vi, creo que debe haber alguno de los 70, pero más de eso no vi. Eh, Tal vez que estoy diciendo una boludez más grande de la casa. Pasamos al 12, un General Dynamics Falcon de los Estados Unidos. Es de los que vinieron de los Estados Unidos, los aviones. Es también uno de los que menos me gusta en tema diseño. Me gusta a más, no sé, el F-14. Y ya casi llegando al final de estos primeros 15, pasamos al 13º. Uno de Suecia es el único, además del de Reino Unido, o sea, Reino Unido y de Suecia solamente hasta esta parte tuvieron uno solo, y es el Saab AJ-37 Vigen. Y volvemos a dos aviones argentinos de la naval, un Grumman F9 Panther Argentina. La verdad, está lindo. O sea, no le voy a decir que está feo, pero me encantaría tener todos los aviones de la Argentina. Y ya llegando al final de esta, en realidad es una hermosa colección para el que tiene el dinero de ir y comprarlo cada 15 días, una semana o cuando puede. Es una colección cara, pero que lo vale siempre y cuando tengas todos los de Estados Unidos o los de Argentina o los de Rusia, no sé. El 15º, como dije, es un Douglas A4 también de la Argentina, un Skywalk. No sé si lo estoy pronunciando bien, pero... Y llegamos al final de esta hermosa colección. Esto es todo por hoy. Espero que les haya gustado. Suscríbanse, así cada vez somos más. Ya la próxima colección que voy a hablar va a ser de la colección de Supercars, o sea, los primeros autos. Así que estén atentos, seguramente sale entre
mañana, el miércoles. Esta semana sale seguro. Así que esto fue todo por hoy y hasta la próxima. Bye bye.